Komunidade suku Ilheu, munisípiu Manatuto, husu autoridade relevante atu solusiona problema falta bee moos. Komunidade uma-kain 400 resin iha suku Ilheu, postu administrativu Manatuto Vila, munisípiu Manatuto, kuaze tinan barak ona enfrenta problema falta bee moos hodi uza ba nesesidade loroloron nian, maibé to'o agora governu seidauk rezolve. Nune'e autoridade lokál no komunidade husi suku refere husu autoridade relevante hodi solusiona problema refere. Ne'ebé hanesan preokupa liu hanesan bee moos sira-ne'e ho kanu bee moos ne'e afeta mak hanesan ne'e tempu udan ami sei araska uitoan kona-ba bee moos, seidauk. Sein la sufisiente. Depois ami hetan de'it torneira 10 de'it. Mas iha suku ami sei la sura, parte komunidade ami susesu mak 10 torneira de'it. Entaun ne'ebé husu ba na'i-ulun sira, ne'ebé ukun povu, ukun mós ami iha área ne'ebé rurál i remotas. Liuliu ami-nia komunidade balun iha Labitin, Rehatu, iha Bahadi, ne'e mós sira afeta ba bee moos. Ida-ne'e maka husu ba parte relevante tau matan netik mai ami suku Ilheu, i liuliu ba área ne'ebé remotas. Komunidade hasoru enfrenta maioria ne'e problema sei hasoru liu ba bee moos. Iha ne'e bee moos ne'e la sufisiente sira tanba foin daudauk iha dia 4 de abril ne'e bee moos ita ko'alia kona-ba parte rua. Ida ko'alia kona-ba kanalizasaun ba sira halai natar nian. Ida kona-ba bee ne'ebé konsumu nian. Entaun iha bee konsumu nian, iha ne'e sira uza bee ida, bee husi ne'ebá. Dala ruma ne'e, bee ne'e la sai, la permanente loroloron. Tanba fallansu iha tékniku uitoan, tanba iha parte hanesan bee ne'ebá ne'e, losan komunidade suku Ilheu, hakarak rekomenda parte autoridade nivel nasionál, atu rekomenda de'it katak iha ne'e komunidade, se bele karik komunidade, iha parte hanesan na'i-ulun sira husi ne'ebá bele tau matan ba parte hanesan komunidade ne'ebé mak hasoru liuliu ba bee moos. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto hateten, Autoridade Munisípiu kontinua tau prioridade ba setór bee moos no propoin Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026 ho montante boot atu nune'e populasaun hotu asesu ba bee moos ba konsumu loroloron nian. Ilheu iha parese aldeia rua, ida aldeia ida mai tiha iha parte Rembor nia aldeia ne'ebá. Ami hanoin, iha monitorizasaun nafatin, se bee la sufisiente, ami PNDS funsionáriu sira-ne'e halo monitorizasaun. Agora, balun bee la sufisiente tanba ita hatene, ita abitua tiha hela ketak-ketak dook, atu dada bee ne'e susar. Bee ne'e tuir kritériu ida be sira husi servisus água e saneamentu munisipál nian, dehan kuandu ema ne'ebé bee nia atu bá hetan bee mais de 200 metros ne'e dehan la asesu ba bee. Tanba se ita la asesu ba bee ne'e ita labele moris. Bee ne'e iha, mas oke ke ita la asesu tanba ita gasta ita-nia tempu liu ba kuru bee. Tanba ne'e mak esforsu tomak prioridade ba projetu PNDS ho PDM ne'e, ami tau prioridade ba bee moos, água potável. Atu dehan de'it ba ita-boot sira, iha parte Manatuto laran mós iha problema bee ho kualidade di'ak atu konsumu. Tanba ne'e mak tinan ida-ne'e 2025, ami propoin orsamentu ba 2026 ne'e, iha filtrajen bee para depois ita-nia komunidade sira bele konsumu bee sein bá te'in ou tanba bee mós karun, komunidade sira atu asesu ba hola bee ida be bee moos saudavel ba sira-nia isin. Suku Iliheu kompostu husi aldeia rua mak hanesan, aldeia Ilhulhi no Ihun, ho habitante hamutuk 2.124. Ekipa kobertura, GMN.